Iya takut iya pansut ke dia nya berandau begosip betunga. Apa dah. Apa kejadah dah. Nya meda ne takut tang agi betunga berandau. Meda ne takut. Takut amat te baka nya. Haa. So yeah, welcome back to ah, sedekat. So yeah, welcome back to my channel Elton Tina Jinga in the house. Elton Tina Jinga dalam rumah. Okay guys, jadi aku video aku kali tau lain ke. Aku ka aku ka kumai orang ka kan curi, kai ke kun curi ndak lah aku nang curi. Tang ku nadai ku minta izin. Tang ku ka nya lah, ku ka madah ke nya. Madah ke semua ambil semua enchelak. Aku ka macam macam kisah siko iya nya penghidap covid. Kira penghidap ka? Iya ke kala kati nya kati nya kati kurang. Iya ke kala kena lah, iya ke kena kena covid 19 tu. Ditu aku udah bisi iya empu iya empu nama enggau artikel iya bisi peda. Aaa ditu okey. So aku ka macha, aku ka macha aku ka madah madah ke baka ni aku ka menyampaikan nulung iya menyampaikan mega nama utai ka disampaika iya. Ditu aku ngambi jaku agi aku ka madah. So credit to Wan Irin Wan Hassan. Ai fokus ah. Ai fokus. So credit to Wan Irin Wan Hassan. Ditu iya madah iya salah seorang penghidap penghidap ga uh, orang ke dijangkiti COVID-19 lah. Oh, so iya ngena bahasa Melayu ditu. Aku ka macha iya lah. Terpaksa ga aku macha dalam bahasa Melayu ngan jadi aku translate ngagai Iban. So alright uh, kita mula dulu. Awal iya, iya meri salam dunya iya madah. This is my COVID-19 journey. 24 hari bulan 12 2020 I got the first COVID symptom, ku iya, demam. Body temperature tak adalah terlampau panas sangat, paling tinggi 38 macam tu. I pernah pergi klinik ambil ubat demam and standby ubat batuk terus sebab masa tu dah mula rasa tak sedap dada. Iya keti nya, iya bedau-bedau nemu simptom aja tau lah. Iya udah nemu simptom iya bekeni so iya ambil ubat batuk nama semua, iya udah bisi angat-angat, iya udah bisi asai pedih dada ku iya madah iya empu simptom. 3 days after, rasa macam tekak tu ada bit dry, ku iya ke madah ditu. Tak sakit tapi dry and start bepeluh. Peluh tu keluar sejuk macam macam ais. Lepas tu rasa macam pelik kenapa badan dah tak panas. Asai tubuh iya nyau lain, asai tubuh iya iya empu peluh apa lain nyau baka ais nya keti nyau nyau chelap iya empu peluh. Lain dah pia ke ditu. Tubuh iya enda enda angat ke. Tubuh iya enda angat but biji mata ni rasa macam nak terkeluar au baka leka mata tu ka tercabut lah ku iya. I still continue makan ubat pergi kedai eh pergi kedai pula. I still continue makan ubat pergi kerja macam biasa day by day. I start sakit dekat belakang ni letak macam-macam nak bagi lega. Sakit tu still mencu, menyusuk menyucuk uh, menyusuk menyucuk. Then dah selesai nampak teruk, then lagi teruk. Uh, 30 hari bulan. Masa 30 hari bulan tu kebetulan memang cuti. Saya rasa dah start sesama, nose dah bleeding. Berinsak. Kena jawab. I buat swab test dekat private. Masa tu buat RTK je. 30 minit waiting. 30 minit setengah jam yang hantai. The result positif. Ya positif COVID-19. Nak tahu apa jadi on on 31 hari bulan 12 2020 lah. Ya. Kok ya lah. Kok yang ada. Call KKM Petaling. Diorang cakap tunggu kod sebab ramai sangat. Uh, Lepas orang udah mayu bisa mesti masuk lah. Masuk hospital. Ramai sangat. Diorang sampai cakap kalau teruk, diorang suruh I call ambulance. I dah sesak nafas sampai ambulance datang ambil doktor on duty. Masa tu terus tepuk dada I kuat-kuat sementara oksigen tu nak sambung. Uh, kira nulung ni mimit lah nempak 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 dada kena nulung pernafasan ya dah. Kira berkenyak lah. Denya yang ada second second test PCR dekat hospital still positif. Still positif. Ida makin teruk. Dehydrate cause dah banyak hari tak ada selera makan. Hilang deria rasa and bau. Lepas tu check jantung I semua reading semua dah tak cantik. Iya madah udah nama semua nya iya ngechik jantung, jantung nama semua. Jantung iya udah enda manah agi. Nya udah lemah kira lemah lah. Iya empu jantung laban attack of COVID-19 tu. Iya pen udah dehidrasi baka iya orang bepari enda makai, bepari enda ngirup ai laban nadai selera nama semua nya. Baka nya lah iya. Aku pan enda nemu agi nama keni ka manjai-manjai ke. Then ambil darah dekat nadi, dekat nadi guys. Iya madah ba nadi orang ambil darah iya. Padah ke iya sakit ku iya madah. Doktor nak check oksigen dalam darah ai cukup ke tak. Yes memang ai makin teruk doktor terus terus increase kan bantuan oksigen dekat ai lagi tinggi. Sampai dekat hospital 5 hari ai dekat ward critical they monitoring me they monitoring me sehari kena ambil darah 4 sampai 5 kali. Doktor cakap I dah masukkan you dalam list untuk masukkan di ICU. If the oxygen tak boleh nak bantu, kami terpaksa gunakan alat pernafasan. Because ke pump nya nama semuanya lah, enda aku nemu. Masa tu ingat anak je. Ya ingat ingat ingat. Kati nya. Ya nadai ngingat ku utai bukai. Ya mina ngingat ke anak aja. Keni nak keni anak kena anak aku keni nak enti aku nadai anu semua. Kenya lah ya dari sampai ke ya. Tu isu tu tersentuh ba aku nya aku ka nguji mansut ke lah. Serius anak kat kepala ku iya. Gagahkan diri bangun pergi toilet walaupun masa tu doktor nak masuk ke tiub kencing my blood pressure 78 50%. 78-50%. Oksigen dalam 80 lebih. Tengok orang meninggal depan mata. Mayat terus masuk dalam guni berzip color hijau nah. So, iya orang ke udah-udah parai ke ketegal jangkitan COVID-19 tu. Iya dipasuk ke orang ba guni, engkah orang ba zip warna hijau. Iya nulih nulih kati nya baka kitai ngelama tu ditumbak orang engkah orang besetubung nulih sengai nama semua. Lalu dizip orang lalu anjur orang terus. Ke nya lah diatu. Ketegal nya lah lengai ke negi iya merebak dah. Dos yang keluar ICU diorang akan dipantau dekat wad kritikal. Bila diorang buka oksigen, serius menggelepur sebab dekat ICU dah bergantung dengan alat bantuan pernafasan sebelum ini. Lepas tu doktor decide nak buat scan, nak tahu result my right lung sepiak kanan dan kati paru-paru sepiak kanan ya dah start ada darah beku and worse. Kuman dah merebak, ai dah jadi pneumonia rupanya. Ada patient yang mengamuk stres. Stres, nak bunuh diri, nak balik menjerit-jerit. Ai kat wad masa tu anak-anak anak anak-anak anak je kat kepala. Iya madah anak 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 aja ba pala iya ku nadai orang bukai. Aku kena lawan ke iya meri semangat ngagai diri empu aku kena lawan kalau aku balik aku kalah. Kalau aku balik aku kalah anak-anak aku tak dapat cium aku. Maksud iya kalau aku balik enti aku pulai ngagai apai ba serega ku iya maksud iya aku alah laban iya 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 keti nya iya madah diri empu iya agi ulih iya agi kuat. So iya madah enti iya enda enda balik anak-anak iya ulih nyium iya nama semua. Katil sana tak pernah kosong, penuh. Dua nurse jaga 28 katil. Dua iko nurse, bayang ke kita. Dua iko nurse nyaga 20 igi katil. Bayang ke kita. Nya eh nya kitai mensia anang kurang anang nemu kita penyakit tu makin balat. Tang ku meda segelintir orang seciput, dua ciput, tiga ciput orang agi ga enda mending tai ke jaku. Agi enda nemu SOP, agi ke ngelaban SOP, agi ga ka menegakkan diri pasal utai ke salah nya. See? Madah SOP ne tentu kati kami ka tu, kati kami ka tu nya. Enda ulih iya. Kitai patut bayang ke dek, bayang ke dek kitai empu ke gawa ba dia. Bayang ke kitai empu gawa ba dia. Au. Enti kitai nyaga kitai dua iko ja baka dek enggau kaban dek nyaga 28 iko patient pesakit nya ngena PPE nya agi. Bapa angat, angat. Kai bula-bula. Bayangkan. Ulih ke enda? Nakal ke enda? Ni ba mayuh lah beri orang sehari ja nakal ke enda? Nah. Eh udah teruskan. Bayangkan orang lah nak kena bagi drip, cuci berak patient, kutip sampah, monitor patient, 5 hari I dekat ward critical. Finally doktor transfer ke ward biasa, tapi my bed betul-betul dekat dengan containers. Masa tu pergi tandas sesak nafas lagi, nak bangun dari katil pun rasa sesak. Ini kan nak pergi tandas. Hari-hari doktor cuba test turunkan oksigen. Yes, I can survive day 10. Hari ke-10 saya boleh survive, udah diturun ke doktor oksigen. Ya udah boleh bernafas mana ya. Dekat sana doktor buka oksigen. Alhamdulillah ya. Hasil doa ibu, keluarga dan kalian semua. Saya dah boleh discharge jumpa anak-anak I. Tapi I dah tak normal macam dulu. Doktor cakap I will take 5 months to recover at least. Nah, bayang ke kitanya, dengar ngagai-ngagai orang luar dia. Nanti kita udah kena tau. Okey, senang-senang nanti udah suman. Oh, kita boleh pansut. Oh, nadai. No. No. Salah penemu. Salah penemu berkenya. Nanti kita udah kena sakit tau. Kemudian ke kita ia memerlukan masa yang lama untuk memulihkannya semula. Mulai ke dek ngagai normal bekadek ke dia tahu. So SOP perlu dijaga. Anang laban perintah ya. Eh, anang laban perintah. Anang laban atau KKM TT ya meh. KKM ukai yang agak SOP-nya nama semuanya kerajaan nama semua tu mayun tok lah nak ngasuh kita berketau. Ukai ketiga kak sidak ya nya. Ketiga sidak ya kak nyaga kita eh. Nemu dengar. Ketiga sidak ya kak nyaga kita ambil kita nak kena. Ambil kita nak mayu lagi kena. Ambil kita bangsa kita nak pupus. Utai tu boleh memupus ke bangsa nemu. Boleh memupus ke mensia. Berapa juta ikut dah parai balua den. Berapa juta ikut dah kena tak tahu. Berapa juta ikut ke dah nak boleh diselamatkan dengan cara bukai. So, titiah me SOP. Anang laban jako orang. Bukan orang nanti orang ngasuh titiah SOP. Titiah SOP ja ngai main jako ke dah. Kita terus aja. Ia mah ada udah 10 hari tadi ia boleh survive nama semuanya. Udah ya discharge nade charge orang panjat dari hospital nama semua. 5 bulan ya perlu recover dulu. 5 bulan ya kena ya memulihkannya baru. So, yang ada. So, lepas ni I akan jumpa pakar paru-paru dekat IPR Delhi. I kena ambil injection cair darah. Cair darah sendiri 4 jam. 4 jam, okey? Pi 4 jam. Nak muku jam ni begini. Ubat I kena telan almost 20 ig. 20 biji. 3 hari balik rumah rasa juga sesak nafas. Dah pneumonia kan. Badan I cramp sebelah kanan. Kepala sakit bila tak cukup oksigen. So now memang betul lah rest dekat katil. Ya, dengar kita. Udah nak cukup oksigen dan semua ya. Laban COVID-19 tu okey menyerang alu bunuh nak. No, nanti kita berpenemu berkenyak salah. Dia akan menyerang kita secara perlahan. Baka kita medak, mayu kita medak, mayu kita berhati nah. Eh, nama itu ada simptom, ada rengak, ada nama semua. Tiba-tiba positif. No. Okey, minat rengak je ya. Boleh merek positif. Mayu lagi. Ya nak dengar rengak je ya positif COVID-19. Nemu? So, dia madah. So guys, COVID ni real, okay ni ah. COVID tu amat, okay pula. Jangan dak galak sangat gelak sana sini, melancong sana sini. Jangan dok gelak sangat gelak sana sini, melancong sana sini. Time macam ni pun ada yang sembang pasal politik lagi ku ni memang tak nampak event talk. I pun tak tahu I dapat dari mana. Luckily my kids all negative. Dia membunuh dan lawan je sebelah bed I nanti kena stroke dah. Okay. So yang madah ya, nyala. Nama-nama bunyi aku tadi. Kita kena jaga diri empu, kan jaga diri empu je. Kita patut jaga SOP. Laba lama, laba kerajaan ngai kita pedih. Satu. Dia nemu ke dia tahu zaman dia tahu. Okey, zaman dia tahu tahun-tahun tahu tahun-tahun tahun lepas dengan tahun tahu udah mayu orang dah kena COVID-19. Uji bayang ke dek. Hospital udah mayu penuh ah. Hospital udah mayu penuh ah. Bayangkan. Kata nanti kita kena, dini orang kah kita. Naka nu rengkah kitai lu engkah orang pendam. No, deh empu enggai kan. No, nadai orang ka. So, nya meh kitai nyaga SOP enggai ke kitai pedih. Orang enggai kitai pedih, enggai ke kitai kena. Ambi memudahkan agi bala doktor. Uji kita meda mayuh bala doktor bedawa madai diri empu nadai cuti, nadai nama semua. Sida iya terpaksa ngambi duty sampai bejam-jam lah. Enda ngetu sampai berapa seminggu deh enda ku nemu madah lah. Iya ketemu ku iya memang enda ngetu lah bala sida doktor untuk merawat bala COVID-19. Ukai baka baka biasa baka orang ke patah jari ba hospital nama semua masuk hospital. Haa deh nya chik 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 haa rawat ke nya agi di dikatakan rawat chik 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 haa enda ke nya iya. Deh nya enda lama deh nya chik nya chik enda ke nya tu lain agi. Covid-19 tu lain agi. Enda baka ke peda kita baka orang sakit biasa nya. Lebih agi balat agi ari tu. Nya kitai perlu nyaga SOP. Enti orang nyebut nama-nama semua kitai anang baka ke negak diri eh negak ke ubung ke basah. Enti kitai ngasai diri empu salah. Aku enda ngawa enti orang ka mecham video tu nama semua. Tapi nya aja perlu titih ke SOP. Enti orang baka orang ngasuh kuarantin. Self kuarantin. Kitai patut bepikir, kitai patut nemu self kuarantin tu diri empu kuarantin. Ukai meda orang ke self kuarantin. Dini endur kuarantin? Semak lah. Ba endur tu. Ukai ukai maya self kuarantin nya pen kitai ka eh nadai sida nemu kitai ka spread. Kitai patut self quarantine. Anang keti nya anang nya enti udah madah self quarantine ngiga enti enti baka baka enda ulih berumah panjai amat amat mayuh risiko berumah panjai. Enti baka enda ulih berumah panjai ngiga benda bukai baka nya lah. Keti nya madah agi bala nya aku enda ulih ditu orang rumah panjai mayuh enti enti tetap pen nadai endur endur bukai berumah panjai dia lah. Tapi quarantine nya amat rumah panjai nya mayuh orang. Nya ja padah. Madah madah agi sida nama semua tu anang kia laban kami tu benung kuarantin nama semua perlu proses kuarantin dulu deh nya minta lah minta kita diri empu sebilik anang guai pansut dulu enti agi ka begulai amat kitai tu bisi penusah nama semua tu enti ka bagi dulu tubuh baka iya ke enda nadai nama nama semua iya kena kuarantin nya ulih uhh kediri dulu. Ari orang ke kuarantin tu. Orang kuarantin tu ditu makan dalam dalam rumah nya. Ambil iya kuarantin 2 minggu dulu. Enti iya nadai simptom nama semua 2 minggu nya ulih meh pansut. Ha baka nya. So kitai patut kuarantin enti kitai baka kitai enda ngira lah dini dini endur ka kitai tu gawa. Bukan kitai gawa. Enti kitai bedepan enggau orang orang mayuh kitai enda ngelala sapa orang tiap hari betemu bala customer nama semua. Perlu meh kitai ka kuarantin enti maya bisi diberi kuarantin. Nya meh perlu ngena kati nya mask, perlu ngena hand sanitizer, perlu nyaga diri, jaga jarak 1 meter nama semua nya. Agi tu agi ngagai orang orang luar din aku enda enda faham lah. Orang madah PKP, PKP, PKP nama? Nama PKP? Kumbai kita penganan penganan kapit penyaram ukai no. PKP tu ialah Perintah Kawalan Pergerakan. Perintah Kawalan Pergerakan orang udah ngasuh madah. Orang udah madah terang-terang perintah PKP. Orang ngambi ringan pasal PKP tu ke batang amat. PKP season 2. Orang udah ngasai PKP season 1 deh. Nya sida ya season 2 tu ngambi ringan. No, bala ibu, bala aya, bala ake, bala ini, bala madik, bala jang, bala umang. No, anang. Anang ngambi nya ringan. Utai nya menyelamatka kitai. Orang kerajaan meri, perintah meri, bala sida Perdana Menteri meri PKP ambi kitai ulih kuarantin diri empu, ambi kitai baka kitai nya kati nya ambi kitai nemu baka ni enti kitai bisi simptom nama semua kitai nya meh enda ku nemu madah. Baka orang ke baka orang nya pulai nya baka sida iya perlu baka orang kena COVID-19 nya enti sida udah temu orang positif sehari tu sida dikuarantin orang dulu ukai di anjung nya nama semua engka engkah orang ba hospital sida dikuarantin orang 2 minggu enti dalam 2 minggu nya sida iya de nya datai 2 minggu nya orang check baru sida enda positif sida udah negatif sida ulih lepas baka nya baka nya meh kitai tu. Nyadi kitai kuarantin tu ambi kitai mengelakkan enti baka kitai bisi renga. Nama semua munyi ku orang. Ti nya renga buah. Enti bisi renga nama semua. Enti nya ulih suman nama semua. Aa okey meh nya. Dalam masa 2 minggu nya orang meri kitai nya orang meri kitai 2 minggu nya untuk kuarantin. Ambi kitai enda. Spread. Faham? Spread. Spread tu bukan kitai menyebarkan iya. Okay, nya agi padah ke aku. Udah 20 lebih minit aku bejaku. Nyau, ngagai bala sida ibu, bala sida aya nya. Maya PKP tu, mohonlah, minta amat aku. Aku minta amat ngagai kita. Anang pansut. Anang pansut. Diatu, agi agi mayuh orang peda aku. Orang ba luar-luar ditu. Agi luar rumah aku tu, agi bepasar-pasar tu. Agi mayuh orang bejalai. Ari rumah aku tu aja aku udah ulih meda sida mayuh. Enti nya, meli barang. Faham ku kita meli barang, beli barang nama semua. Tapi nya ja, nya ku kati nya bisi ga orang meri masa kena meli barang nama semua sehari nya beri orang 2 hari, 2 hari perintah meri meri 2 hari kena meli barang. Nama alasan kitai ka madai derempu enda sempat nama semua. Hmm. Baka sehari tu orang udah madah pukul 12 tengah malam start 16 hari bulan. Enda ulih pansut ke rumah. Start ari nya manang. Nya tadi bisi sida berandau madah, Eh takut ku takut ku pansut takut ku pansut ari rumah. Takut ke kena tu takut tu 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 ku iya madah. Iya takut iya pansut ke dia nya berandau begosip betunga. Apa dah. Apa kejadah dah. Nya madah ne takut tang agi betunga berandau. Madah ne takut. Takut amat baka nya. Haa. Eh. So, nya ja lah aku ngai meh jako ngagai bala semua, bala kaban, bala ibu, bala aya nama semua. Aku minta lah anang anang pansut PKP tu enda kitai kuarantin. Enda kitai kena kitai nyaga diri empu. Tu ti nya kitai enda nemu deh. Ti sema kitai bejalai din. Kitai ngasai diri empu enda enda nadai sakit nama semua. Enda nemu kitai. Nang ku orang ke kena covid 19 nya pen enda nemu ari ni sida bulih nya. Nah, kitai enda menemu. Ni nemu, kitai tau spread ngagai orang, kitai tau nyebar ngagai orang, orang bukai nyau kena ga. Ha. Ni nemu, orang bukai ga spread ngagai kitai nyau kitai ga kena. So nya nya padah. Jaga diri, stay at home, anang bejalai kini-kini, orang meri kuarantin, kuarantin. Kelai orang ngasuh kuarantin. Megi mayuh pinta ga bala semua ke keda-keda nya enti orang ngasuh kuarantin. So nya ja ari aku, Atuk Tini Jiga. Bye bye.